of current through an electrolyte is directly proportional to the quantity of electricity in coulombs passed through it. So, what does this actually mean? Suppose you set up this electrolysis circuit. The current flows for 5 minutes, and 0.65 grams of copper are deposited on the cathode. Faraday's law tells us that if the experiment was repeated with the current flowing for 10 minutes, twice as much time, then twice as much copper would be deposited. Faraday's second law of electrolysis is a little bit more complicated. It tells us that the mass of a substance deposited during electrolysis is not only proportional to the quantity of electricity passing through it, but also depends on the atomic mass and the valency of the element deposited. These are combined to give a quantity called equivalent weight, E. The equation for calculating equivalent weight is equivalent weight, E, equals atomic mass divided by valency. Let's find the equivalent weight of copper. We need to use the atomic mass, which is 63.5, and its valency, which is 2. Working through, we find its equivalent weight is 31.75. Faraday also determined that the equivalent weight of an element is deposited by 96,500 coulombs of electricity. He combined all his findings into this equation. Mass deposited in grams equals the equivalent weight times current times time divided by 96,500. أي أسئلة؟ أي أسئلة؟ لا تمام. تمام. حاسس ان انا بتفرج على فيديو السلومو جايز. حصل. طيب ده القانون الأول لفاراداي، كل ما سيادتك ما تيجي تزود الانتنسيتي كل ما الماس بتزيد. وده القانون الثاني لفاراداي. وهنا مفيش أي حاجة. يختي يلا رجالة. الكتروبلين. سبحان الله. مهم. doesn't affect mass. concentration. next. شاكك فينا ولا ايه؟ حسيت هي نفسها زي ما هي انت بتقسم على 1. مغنيسيوم يقسم ده على 2 يطلع 12.15. increasing current. increasing time. increasing voltage ما اظنش. لا يبقى هو عايز خلاص يبقى هي أي خدمة. جي أول واحد لا مش أول واحد. لا مش أول واحد. تاني واحد. لا برضه هو حط جنبيها اف. هي ايه اف دي؟ هي المفروض تبقى كولوم. خلاص يا عم خد. لا استنى. هو ايه اللي جاب في الموضوع؟ والله ما أنا عارف. اصل هي لو اي دي مقصود بيها جرام equivalent، فهو انت مفيش غير 1 A و B بس هما اللي ينفعوا، لان دول اللي فيهم الايكويفالنت. انا كنت صح. ماشي. هو بيتغاب. فيمكن قصده ان انت هتضرب الرقم ده في 1 فاراداي مثلا، مش عارف. خير. طيب سبريت قد كده ايرون تريكلورايد. تمام ماشي. يعني خد ده على 3 يطلع الحلوف ده
انت عايز الكوانتيتي، تمام، خد ده في ده على يختي. استنى، مش قصدي. ايوه ده على ده بس يطلع. يا ساتر يا رب. هو رقم مش في الاختيارات، بس هو قريب لبي، فخد بي. شفت؟ حصل. هو غالبا ما خدش التقريب كله، ولا مش عارف هو عمل ايه بالظبط، بس قشطة. يا اما انا حمار عادي. ماشي دي كده تمام، الشرح، حد عاش. حسب حاجه؟ لا يا رب الواجب يخلص اسرع منه. واجب ايه؟ هومر. ما فرقتش كتير. لا معلش، واجب دي بتتفهم حاجة تانية. بسم الله الرحمن الرحيم. درس تاريخ لا. اقفل الباب. نزل الصبح ما اعرفش. بالمناسبه بس كتمهيد للاورجانيك، فاراداي هو ما شاء الله هو اللي اكتشف البنزين، تمام، من زيت السمك. فاراداي ماله؟ اكتشف البنزين من زيت السمك حرفيا من زيت السمك. في كويس. القرع. يعني هي الأوميجا بتشترك مع البنزين في حاجات. اه لول. لو انت بتاكل بنزينة صح؟ حرفيا. literally. امال الواحد بياكل ماشي. سمك وينام ليه؟ يعني المفروض ياكل سمك ويطلع يجري على كده. انت شايف نفسك انت مركب موتور ولا حاجه، في ماجنت في جسمك مثلا؟ ما هو بنزين بقى. طيب ماشي، دوره في الالكتري طب ده كلام تاريخ كله، الحمد لله ما علينا. انا اللي بقول بعد. لك، قلت لك من ساعتها عدي. يا لهوي. طب الحمد لله طلع تاريخ، الحمد لله. ده جزء كان فاراداي بيحاول يتكلم فيه عن الكوندكتيفيتي بتاعه الميتالز شغاله ازاي. مهم. The electric force, he مش argued, through the molecules of the solution into a state of tension. ماشي. When the force was strong enough to distort the fields of the forces that held the molecules together so as to permit the interaction of these fields with neighboring particles. هو كان بيتكلم على ان الالكتروليسيس نفسها، ان الكهرباء في البولز عامله ماجنتيك فيلد كبير قوي. الماجنتيك فيلد ده اقوى من الماجنتيك فيلد بتاع الموليكيول، فده بيسبب ان الموليكيول نفسه بيتفك في الميه ويحصل له ايونايزيشن. مهم. نفس فكرة حاجة زي الاكتيفيشن انرجي مثلا. نوعا ما. يعني مش عايز اقول شحن One البطارية law, لان the احنا. amount of a substance was deposited to each electrode is directly proportional to the quantity of electricity. ده القانون الاول، تمام. وفي ماشي. نفس الوقت proportional to the chemical equivalent وده القانون الثاني. سيب التي اس ده في حالها. ماشي. عمال طيب تشدها معاك. هو حرفيا هو بيتكلم على الماس ديبوزيتد اللي هو. اوبا ياسمين بتتصل، ثانيه واحده بس ستوب. انا ودني اتخرمت. خير. ماشي اللي بعده. What do all of these items have in common? لا. The materials they are made of are all produced by electrolysis. Chemists can work out how long it will take to produce the amount of product they need by using Faraday's laws. Suppose a jewelry manufacturer wanted to electroplate a nickel necklace with silver to make it look more appealing. If the budget was for 2 grams of silver per necklace, they would use Faraday's laws to work out how long they need to run the electrolysis circuit for. Remember, the equation for mass deposited is the equivalent weight times current times time, divided by 96,500. Well, we know that the mass is 2 grams.
The equivalent mass is 108, and let's say we use a current of 15 amps. If we substitute all of those values into the equation and then rearrange, we get a time of 120 seconds, or 2 minutes. So the chemist would know to run the electrolysis circuit for 2 minutes to coat the necklace with 2 grams of silver. The aluminum we use to make the planes we fly in is produced by electrolysis of aluminum oxide, and the chlorine used in the bleach we use in everyday cleaning products is produced by electrolysis of sodium chloride. As you can see, Faraday's laws have many applications, especially for producing materials by electrolysis. ايه النظافة الجامدة دي؟ اوفر. ماشي ماشي، مفيش حل. هي لا جديد. المصدر اللي بعده Faraday's laws of electrolysis practical. فردي حزين. احلى electroplating عليكم. What is electroplating, and why do we do it? Electroplating is a process in which we coat one metal with another. It's done for a number of reasons. It makes metal look more attractive. A tin ring looks much nicer electroplated with gold. It can be used to protect metal. Tin cans are actually made from steel electroplated with tin. And sometimes it's used for both reasons, like this chrome-plated faucet. So how does it work? Let's look at how we would electroplate this spoon with silver. We need 2 electrodes. One is a strip of silver to provide the silver metal. This goes in the anode position. Then we need an object we are going to electroplate. In this case, the spoon. This goes in the cathode position. We also need a solution containing silver ions. This is called the electrolyte. Finally, we need some electricity. When the current flows, the silver ions in the electrolyte solution move towards a negative cathode, where they gain electrons to become silver metal. This is reduction because electrons are gained. The silver sticks to the cathode spoon. This is the plating occurring. At the anode, the current causes the silver atoms to lose electrons and dissolve into the electrolyte solution. The electrons that the metal atoms lose go back to the power source and around to the cathode. This is known as oxidation because electrons are lost. ايه اسئله؟ ماجيك. طيب هنا هيعمل تجربة فردية التانية بنفسه ويشوف بقى الماس بتاعت كل إيليمنت ما بين مرة الألمنيوم ومرة السيلفر ومرة الكوبر. مش كانت ألمنيوم طبعا وكلورين وكبر؟ حصل. لا كانت ألمنيوم وسيلفر وكوبر. يا عم كلورين يعني. المهم إن الماس هتزيد كل ما الإيكوفالنت ماس بتزيد. طيب بفكرك بالقانون ده من سينيور 1، يا ريت تكتبه عندك، احتمال تحتاجه. اكتبه في آخر الدرس الثالث. قلت حاجتين. الحاجة الثانية إن الديبوزيتد ماس ممكن تزيد لما الكرنت يزيد أو الفولت يزيد، الاثنين عادي. liberated. طيب يلا رجاله. wait. هو احنا مش لسه حالين البتاع ده؟ بلانتنج يا باشا. plating. بلانتنج، هي بلانتنج مالكش فيه.
آه... resistant corrosion. be more دي غالبا look more لا. attractive. does not affect. والله لسه حلنا. ايوه هي بي. هو قلب انجلش ليه فيه؟ هما التلاتة ما عدا ايه يعني؟ مش عارف هو. لا عايز 2 بس. ازاي هتجريز دي التايمر؟ decrease time sorry increase voltage. كيس فولت. كنت فاكرهم التلاتة increase فبقول لك كله ما عدا دي. تاني. تاني. أول واحدة. مش فايدة. أول واحدة بس المرة دي كتبها صح. acid لا. أيوه هو عبيط صح؟ سبحان الله. ايوه. يعني لا. لا. أيوه. ايوه. لا. لا. في تحت لسه. ايه ده خلاص طيب. ايه ماشي. ده كان الهومورك ولا الشرح؟ ده كان الشرح للأسف. مفيش ماشي. هوم ورك. لا في. ما شاء الله مشفتهاش. داخلين ولا ازاي الميت؟ هطلع من الميتنج مؤقتا بس يا بابا. وأجيلكوا كمان شوية. اقعد هنا يا اخويا. اه بسيط أنا ممكن أشيل السماعة وأقفل الشاشة فاهم.